Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og velkommen tilbage til Læselyst. I sidste uge havde vi besøg af denne her forfatter. Det her er hans bog. Den er lige udkommet i Danmark og har været en mega stor succes i Sverige. Vi talte så meget, så vi kunne ikke nå at komme det hele igennem, og derfor har jeg inviteret Mathias Edvardsson ind i studiet igen. Velkommen tilbage, Mathias. Ja, fint at være tilbage. Og lad os da prøve at se, om vi kan finde tilbage, hvor vi slap i sidste uge. Ja. Så ingen kan vide på forhand, hvordan det bliver. Og da du så, da den udkom i Sverige og begyndte at stryge op af bestsellerlisten, tænkte du, okay, bare den også er der i næste uge, eller kunne du mærke, at nu er den der? Det gik hårdt, når den kom i Sverige. Jeg havde frem til dess, det havde gået 2 eller 3 måneder fra at den blev solgt til alle disse länder tills den udkom i Sverige. Og under den tiden så tænkte jeg mange gange, at nu bliver den sådan der, ja, den solgte til alle länder, men ingen vil læse den i Sverige. Og så. Men när den väl kom ut så blev det väldigt hårt en bestseller, och det var bara och sen glädjes jag för att, jag men eftersom jag har skrivit så många böcker förut så visste jag att det är en ynnest, det är så många, det kommer så många böcker ut och de flesta, men ja, de kommer ut och måske några hundra läser, men så jag är väldigt heldig och väldigt tacksam för det här har skett. Det är också fantastiskt. Och innan vi går lite tillbaka i tiden här och lige kikar på vem Mathias är, så har jag bara ett eneste spørgsmål också. Da du skulle välja location för var skulle det här ting ske, valgte du så att det skulle vara var du själv boede faktiskt? Ja. Var det för att det var lättare att lave research framför ett annat sted? Ja, jag är lat. Ser man så på dansk? Lazy? Ja, jeg er lidt doven. Ja. Ja. Så ja, det var det letteste at bruge den ort, der jeg bor. Og sen, jeg ville, at det skulle kunne være hvor som helst. Lund er ikke så vigtig. Man kan till och med om hvis man bor i Amerika så kan man, ja, man kan känna det igen som en lille provinsby. Ja, en lille provinsby. Så det var det jag tänkte, att Lund är inte så viktig, men allt jag har skrivit har jag skrivit om var jag bor, för det är enkelt. Og her i historien giver det også mening, at det er en lille provinsby, kvæg, at faren er kendt af de fleste, moren hører blandt til high society i det her provincielle miljø. Ikke? Yeah. På den måde giver du den ekstra gnist til historien. Ikke? Og som du selv siger, Lund kunne sagtens være en anden lille by ude i Midtvesten. Ikke? Yeah, yeah. Ja. Men lad os komme lidt tilbage en gang. Og, nu har vi jo fået snakket en hel del om en helt normal familie, der alligevel ikke var så normal endda. Og vi har snakket lidt omkring, hvordan du fik ideen til bogen. Men hvordan kunne det være, at du endte ud i at blive forfatter? Du valgte først og fremmest lærergerningen, hvor du jo, som du var inde på tidligere i programmet, underviste i svensk og i psykologi her i Lund. Men forfatter, lå det til dig? Var det dig, der fik rus i svensktimerne, når du havde skrevet stil? Ja, det var det. Ja. Ja, sedan jag var lille så drömte jag om att bli författare. Jag älskar böcker och jag älskar att fortälla och skriva. Och jag har aldrig varit så intresserad, eller jag har aldrig varit så duktig på att tala, men på att skriva. Så jag har alltid drömt om att bli författare, men jag är uppvuxen i en sån lille provinsby och jag har tänkt att det där, min far var postman och min mor var sjuksköterska och så. Jag tänkte att författare, det är inte något man kan bli. Jag drömde om det, men det var så långt. När ens far postbud och ens mor sjuksköterska, och det kan godt være, at du læste mange af de 5 bøger og Alfred Hitchcock bøger som barn, men ja. Men derfra så til at skulle skrive, det lå ikke til. Nej, jeg tænkte aldrig, at jeg skulle kunne gøre det på rigtigt.
Och därför så, ja, vad kan jag göra? Jag kan bli journalist eller jag kan bli lärare i svensk och litteratur och så. Var det därför du så valde lärargärningen? Ja, men det var det för att jag älskar språk och skrivande och litteratur, så det var en mål att få arbeta med det. Och jag trivs väldigt bra med att undervisa och så. Men jag har ju hela tiden skrivit samtidigt som jag har... Så hvornår begyndte du? Altså, nu har du drømmen, bare for at lige finde ind til det. Du har læst alle de bøger, du kunne finde. Var det Alfred Hitchcock og De Tre Detektiver og de fem bøger, du læste som barn? Eller de var fem, det nogle andre ja, bøger? Ja, De Fem og Agatha Christie var det veldig meget. Og sen, ja, men jeg tog mine mors alle bøger. Når jeg var så 12, så læste jeg Jackie Collins og det her Virginia Andrews og alt, som hun havde. Og sen... Sen när jag blev lite äldre så var det Maja så här beatnik när jag gick på gymnasiet, beatnik och Leif Panduro som var en god dansk författare. Maja god. Så det första jag skrev när jag var 20, så jag skrev om sånt som jag aldrig hade varit med om fester och stoffer och Stockholm, och jag hade knappt varit i Stockholm. Det var jo ikke... Men det er en bog, du så... Altså satte du dig ned og sagde, nu skal jeg skrive en bog. Ja. Og ja. Så gik du i gang med at skrive den her bog. Ja, så var det nok. Fast mange gange så stoppede man jo, kanskje måske efter 50 sider, man kom ikke... Man glemte det og så. Det er jo en lang proces at skrive en bok, og det er nok ofte der... Det tar så lang tid, och så jag har skrivit många så begynnelser på en bok. Ja. Och vad gjorde du sådan för, alltså nåde du att skriva en bok färdig och sända den till ett förlag, eller var det sådan du stoppade upp och tänkte, nej, lad mig lige begynde at læse nogle bøger om, hvordan man skriver en bog, eller lad mig tage et skrivekursus for at få de ting på plads, eller hvad gjorde du for at komme i gang med den første bog, hvor du tænkte, nu skal det være? Da var jeg sådan 30 og 35. Og, så du var en voksen mand på det tidspunkt? Da var jeg voksen, og da bestemte jeg mig for, at jamen, jeg kan ikke kun skrive. Jeg må lære mig, hvordan man gør. Og så jeg købte alle skrivehandbøger og læste alt, som man kunne om, hvordan man gør, og samtidig jeg skrev. Og, så jeg skrev vel to bøger, der blev refuseret og som ikke blev udgivet, og sen min tredje, der blev udgivet. Så du har prøvet at få afslag på at få udgivet en bog? Oh ja. Og jeg tænker, at jeg har virkelig gået den lange vej fra... men jeg har aldrig gået nogen skrivkurs eller udbildning, sådan. Jeg har... Learned by doing? Ja. Yeah. Jeg tror, det var også lidt det der med, at... Jeg fortalte ikke folk, at jeg skrev, førend jeg havde en bok. Der kan jeg sige, at jeg har skrevet en bog, fordi jeg ville ikke... Jamen, jeg tænkte nok fortfarande, at forfatter, det er kun en drøm, det kommer aldrig at blive noget. Så. Og du prøvede tre gange, før det lykkedes at få en bog afsat. Ja. Var det sådan, så de første to bøger bare blev smidt i papirkurven, og ja, så startede du forfra? Ja. Fik du nogen feedback fra forlagene, når du fik afslag? Ja, det fik jeg, og det var vel også det, som gjorde, at jeg kæmpte videre, fordi jeg vidste, at... Ja, men de syntes det var jag kunde skriva och det fanns någonting, så jag och jag är en sådan att jag vill bevisa att jag kan, så jag tror många författare som skriver sin första bok eller första manus, att man plejer att arbeta mycket med detsamma bok. När jag fick avslag så kunde kasta det väck, och sen
begynt på ny, och jag tror det har varit, det är klart att det är trist att kasta väck en massa arbete, men jag tror ändå det har hjälpt mig, för det, man måste lära sig det som författare, att ibland så blir det inte gott och då får man kasta det och börja om. Och den första bok du så fick avsatt till ett förlag, vad var det för en bok? Och det var en på ett riktigt litet förlag med 2 ansatta, och det var en bok som var mer, det handlade också om en förbrydelse och om en familj, så det finns likheter, men det var mycket mer litterär, kan man säga. Så det var mer romanaktig, ja, måske. Ja, mer romanaktig. Och den fick goda anmälningar i aviser och sådant, men ett lille förlag som har svårt att nå ut, så med krimi kan man nå många läsare, man kan måske inte så många anmälningar, men var det så bevidst, at du ender ud i at skrive den her krimi senere hen, at du mere og mere bevæger dig ind på krimimarkedet i dine bøger? Ja, det har blivit så. Jag har med åren, så har jag tänkt att vad är jag gott på, vad är det jag kan klara, och vad är det jag, och jag har alltid synes gott om krimi och läst mycket krimi, så men jag vill ju inte gör detsamma, skriva om politier och så. Det finns så många som gör det gott, så jag vill ju finna min egen. Ditt eget univers, yeah, faktiskt. Ja. Yeah. Och jag tror det var först med denna som jag går där. Ja, men det är det här jag ska göra. Ja. Och det är också det anmälarna har rost, ju den här thriller som netop går in och beskriver på en annan måde än vi så ofta har sett i thriller eller i krimier, vil vi är ute och har fat i hela 3 personer eller 3 fortæller av historien här. Men den bok som du fick utgivet på det lille forlag gjorde att du faktiskt fick lust till att skriva mer. Ja, för det då jag kunde identifiera mig som författare. Jag kunde, folk visste att jag skrev och jag hade gett ut bok och sådär, så det blev mer en del av min identitet, och jag kunde använda boketid hemma till att skriva och sådär. Det var inte kun en hobby. Även om jag inte tjänade några pengar, så var det fanns en bok, och så jag fortsatte, och jag gav ut en bok till på detta lilla förlag. Och sen efter det så, ja, men jag, som jag sa tidigare, jag vill alltid, jag har den här tävlingsinstinkt, jag vill överbevisa mig själv. Och då tänkte jag, vad kan jag göra för att nå ut bättre och få fler läsare? Jag tänkte att jag ville skriva för ungdomar och för barn, för det är lärare och jag har många, så jag skrev 2 ungdomsböcker, och då och sen efter det som jag fick, så detta är min andra bok på det stora förlaget. Ja. Och här kommer det intressant in i bildet. Du laver de ungdomsböcker. Hvornår är du så heldig? För det är ju heldig, man kan få fat i en agent. De hænger jo ikke på træerne, de der agenter. Er det en agent, der kontakter dig efter at have læst nogle af dine tidligere bøger og siger, må jeg ikke få lov til at arbejde med dig, Mathias? Nej, det var faktisk jeg, som kontaktede hende, og hun fik læst alt mit. Og ja, hun syntes det var så godt, så min boken som kom före den är nästan sann historia i Sverige. Den blev också såld till 5 länder, tror jag. Så, men den var inte så, det var mer roman än krimi. Ja. Och det går väl att det var lite svårare att placera och så.
Altså, krimien har jo sin storhedstid i de her år. Det må vi jo se som et faktum i hvert fald. Og inden vi lige går videre, så lad os lige hæfte os ved agenten, fordi mange mennesker, der sidder og kigger med dem, måske derude, er ikke helt klar over, hvad pokker er det for en agent, han har. Er det en agent ligesom James Bond, eller hvem er det? Men det her med at have litterære agenter, som det jo er, er det en meget normal praksis i Sverige, og er det en vigtig del af det at være fat i dag, at få fat i en agent? Ja, i Sverige har det blivit väldigt vanligt. Även danska författare har ju ganska ofta svenska agenter. Och det är ju så att agentens främsta uppgift är att sälja till andra länder. Du har kanske ett förlag i Sverige, men du vill ha försöka att sälja till andra länder, och det är agentens huvudsakliga uppgift. Sen finns det forskliga agenter, det finns de där kun säljer. Min agent är också väldigt god till att läsa och arbeta med texten, och det var det jag ville ha. Så jag hade en annan agent, men jag ville ha hon, Astrid som hon heter. Fordi alle sagde, at hun var så god med tekst, og jeg kendte, at jeg ville have nogen, som jeg kunne bruge i mit arbejde med teksten, og ikke kun en, der sælger mine bøger. Så det var hende jeg ville have, og jeg var så heldig, at det gik så. Det er jo næsten det, man kalder en manager. Hvis man er sanger eller musiker, så har man en manager, der kan rådgive en omkring karrieren og sørge for aftaler og kontrakter med pladeselskaber og sådan ting. Hvorimod en agent, en litterær agent i det her tilfælde faktisk er din manager, der sådan går ind og tjekker dine ting og hjælper lidt på vej og stiller spørgsmål. Ja, absolut. Og så får solgt det ind. Og det her netværk, som en agent har, er vel guld værd, når det kommer til at komme ind på andre forlag, fordi jeg kan forestille mig, at der er mange ombud. Ja, det er mange ombud, og det er mange forfattere, som altså de aller fleste har jo ikke nogen agent, fordi de kan ikke finde en agent. Fordi agenterne har ganske få forfattere, og som de hinner arbejde med, og det finns ganske få agenter, som har det her kontaktnet. Jeg tror, at det er derfor, som mange danske, norske, finske forfattere har svenske agenter, fordi de har så godt kontaktnet over hele verden. Og så er der måske fem, tror jeg, store agentbyråer, som virkelig man ved, at de sælger. Og man må jo sige, at de kan jo deres gram, de her agenter. Fordi en ting, som der har fanget mig, er det, du siger, er faktisk, at bogen her, En helt normal familie, bliver solgt ind i over 30 lande, inden man reelt set har set, om den bliver en succes i Sverige. Det er jo enestående. Ja, og det kunne ikke ske uden agent. Og min agent, det er en anden sak, som de gør veldig godt, det er, at de oversætter jo hele boken til engelsk. Så alle forlag i hele verden kunne læse, inden den fanns i Sverige. For det som du ser tidligere, så man købte vel bøger, som havde blivet succé i sit hjemland. Ja. Nu allting skal jo gå så hurtigt, så nu vil man købe dem, inden de har blivet succes eller kommet ud. Det er da fantastisk, det må man sige. Og i dit tilfælde, så nåede du frem til, ikke målet, men det er i hvert fald delmål, kan man sige. Du har opnået at få stor succes, som du har nu og her, og nu bliver det spændende at se, hvordan den kommer til at gå i Danmark. Den er jo udkommet her i Danmark, og ligger faktisk allerede flot op på bestsellerlisterne. Jeg har været ude i nogle boghandler, hvor jeg kan se, den står helt fremme blandt dem, der sælger fint. Godt, så det er jo ganske fint, må man sige, fantastisk. Som introduktion til dansk, på det danske marked her. Ikke?
Og du taler jo faktisk fint dansk, så du behøver faktisk ikke at skrive på svensk fremover. Nej. Du kan jo bare skrive på dansk. Ja, jeg er fra Skåne, så jeg har... Det er jo faktisk en del af Danmark næsten, ikke? Ja, det var jo det til ganske længe. Det vil de sige i Stockholm. Altså, når jeg har været i Stockholm, hvis de snakker om folk i Skåneområdet, så siger de, jamen, det er jo alligevel det dansk dernede. Ja. Mange i Stockholm har svært at forstå dansk, men for mig er det jo naturligt. Og, ja. Så det er så, ja... Altså USA og Kina, og så det er jo fantastisk, at min bok kommer der, men Danmark og Sverige og Norge, det er jo hjemme. Det er jo brødrelandene, så at sige. Ja. Har du så været meget rundt? Altså nu hvor du får den her succes, og du får den her wow-oplevelse, altså det er der enestående selv 160.000 eksemplarer i Sverige, i sit hjemland. Altså tænk så mange mennesker. Her taler vi om at sælge 160.000 eksemplarer. Så forestiller jeg mig, at I også har bogklubber, altså Mofibo, eller hvad de ellers sidder i Sverige, det hedder de i Danmark i hvert fald, hvor man jo kan gå ind og streame bøgerne, man betaler et abonnement. Der kan folk også læse dem, ikke? Og den er vel også ude som lydbog, kan jeg forestille mig, ikke? Det er jo rigtig mange mennesker, der sidder og læser en historie, som du har skrevet, efter du lå og ikke kunne sove, fordi du tænkte på dine to døtre. Ja, det er helt fantastisk. Det er da en drøm, der kan jo opfyldelse. Virkelig. Ja. Det er svårt at forstå. Man får meldelser og mail og post og sånt fra mennesker, som har læst. Og det er så... Men det er ikke riktigt verkligt. Man forstår det ikke förrän man... Og då är det gott att komma ut och möta människor. Och man förstår att det läser verkligen. Det är sant. De finns. Ja, det är sant. Og nu er du i Danmark och promoverar din bog. Ska du också till andra länder för att promovera boken här i en nära framtid? Ja, nu har jag... Dessa månader har jag Danmark och sen i Holland, Nederländerna kommer boken. Så då ska jag dit och sen ska jag till England och UK, Skottland. Och jag hoppas sen jag kan komma till krimimästaren i Horsens till föråret. Og der kommer du jo virkelig tæt på læserne, når du er der. Ja. Har du det godt med sådan, altså man kan sige, en forfatter er jo meget introvert. Altså man sidder meget i sin egen verden, skriver sine fortællinger. Har du det godt med at være ude blandt folk og snakke med læserne? Og journalister for den sags skyld? Ja. Jamen det er vel det fine med, at det findes to forskellige saker som forfatter. Man kan var introvert, var hjemme. Det kan være en hel uge, der man ikke taler med nogen, man kun skriver, og sen trænger man det her sociale og komme ud imellanåt for at træffe mennesker, og annars bliver man helt væk fra verden, kan det som. Så jeg tror at det er flot, at man kan have både delarna. Och eftersom jag är lärare så har jag inga större problem att stå på scen och tala om min bok och så. Du är van till att undervisa elever i varje fall, kan man säga. Men det er jo altid, Mathias. Vi glæder os og håber, du kommer til krimimesten i Horsens. Ja, det jeg elsker selv at komme, der kan jeg fortælle dig. Ja. Det er et dejligt sted at møde forfatterne. Ja. Det er det helt bestemt. Men nu er du rundt og promovere og tale en hel masse om en helt normal familie. Samtidig skal du udtænke plots og alt muligt andet i forbindelse med den nye bog. Og nu ved jeg godt, det ikke er en toer, men man taler altid om den svære toer. Har det givet ekstra pres på dig sådan at lave sådan en succes her? Og nu skal du altså, du kan ikke bare... Ligesom mange andre krimiforfattere siger, nej, jeg laver lige en toer i serien om min politibetjent, eller min journalist, eller hvem det er. Giver det et ekstra pres? Ja, det giver det. Even om det ikke er min toer, så har det kendt som min toer. Fordi jeg har altid, tidligere har jeg tænkt, at jamen, den bogen, den blev god, men det var ikke noget genombrud eller succes. Da kan jeg skrive den nu. Og denne gang så har det været, at det var en succes,
nu finns det förväntningar på mig, och jag, det finns läsare som väntar på nästa bok och så. Så det har varit, det har faktiskt varit lite jobbigt mellanåt. Jag har alltid kun älskat att skriva, men denna gång har det varit lite mellanåt att det har varit, jag har haft press på mig. Och det har tagit ganska lång tid, och så det är väl först nu som det begynner att, ja men nu har jag snart skrivit klart och så ska den redigeras och så här. Men Och idén, kom den också till dig när du skulle till att sova, eller hur fick du idén den gången? Nej, nu var det en annan idé, men jag ska försöka, jag vill ju att det ska var på samma måde med vanliga, almindelige mennesker, som bliver påvirkede af en forbrydelse på noget sätt. Så man skal jo kende sig igen i bogen, og samtidig kan man jo ikke skrive samme bog en gang til. Så det har været lidt svært, men ja, det känns gott nu, så jag tror att vi snackar nog om att i Sverige att den ska kunna komma till sommaren, nästa sommar. Det blir spännande. Den ser vi också fram till här. Nu är det i alla fall med att se, att kan gå ut och läsa den här bok först. Och en annan ting, der också följer med när man laver en succes, som du har gjort här, det är ju læserne bliver nysgerrige på det, du skrev før, og går tilbage for at læse nogle af de ting også. Så er der en af bøgerne, de specielt skal tage fat på, når de har læst denne her, og ikke rigtig gider at vente til sommer? Er der en bog, som de vil blive glade for at læse af dine også, når de skal tilbage i bagkataloget? Ja, det findes jo ikke på dansk. En af ungdomsbøkerne findes på dansk, og billedbøkerne. Men hvis man vil læse på svensk, så findes en næsten sand historie, som kom precis för denna. Den skulle jag nog i så fall rekommendera. Och här till sist så ska jag lige spöra dig. Kan du skriva var som helst, eller ska det vara därhemma att du ska sitta för en computer? Eftersom jag har skrivit länge, skrev jag ju samtidigt som jag arbetade och jag hade små barn och så. Jag var tvungen att skriva. Nu har jag en timme, nu skriver jag. Så jag har lärt mig att egentligen är jag en människa som vill ha tyst och lugnt och så. Ja, herregud. Men jag har lärt mig att jag kan skriva vad som helst för det jag måste det. Så, och det, jag kan inte sitta och vänta på inspiration. Jag tar computern och så skriver. Så du har inte det här med vad ska jag då skriva om? Du ved 100%, det er bare at skrive dig ud af. Ja, og jeg har jo lært mig efter alle disse bøger, så har jeg jo lært mig, at hvis det ikke bliver ret nu, så kan jeg korrigere det senere. Mathias, dermed er vi nået frem til vejs ende her af Læselyst. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi du valgte at kigge forbi og fortælle lidt omkring din nye bog her. Mange tak, fordi jeg fik komme. Og held og lykke i fremtiden med det næste bog, og i det hele taget med salget af denne her i alle de forskellige lande. Tusind tak. Og til jer derude vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I valgte at kigge med her i Læselyst. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste uge.